Fferm 270 o erwe ydy Tŷ'n Hendre, ac yn ogystal â hyn mae ganddyn nhw hawl i fil o ddefaid gael pori ar fynyddoedd y carneddau. Mae hanner y ddiadell yn ddefaid croes, a'r gweddill y rhai Cymreig pur, ac maen nhw hefyd yn cadw deugain o ddichod magu. Mae'n gyfnod prysur arnoch chi rwan, Alun? Yndi, cadw bethau fyw yma. Ydy'r defaid i gyd i fewn? Mae hanner y diadell i fewn. Mi ddod â wy cynnar. Nhw'n dechrau diwa mis mewn ymlaen. A be am yr hanner arall? Mae'r lleill yn dechrau diwa mawrth i defaid mynydd i hynny. Da chi'n dod o'r rheini fewn neu gadael allan? Allan mae hynny, gwaith. Allan mae hynny. Argo, mae yna waith bugilio wedyn. Mae waith bugilio, oes. Ci da, mae'n o lew. A'r defaid i fewn, beth yw'r rheini gyd? Y defaid croes, mae hanner croes. A wedyn, y diadell Cymraeg yn byr i gyd. Cadw ni'n byr. A pa rhai ydy'r ei gorau? Mae'n well fries am yr oen cynnar, does. Ond mae'r lleill, mae'n llai waith, pyn bach yw'r lleill. A mae yr ei mynydd ar y carneddau? Ar y carneddau, yndi. Mae'n mae hynny, yn pori yr ha. Gwaith cadw trefn? Oes. Mae rhywun carw drefn bach dredyn na hi. Da chi wedi hen arfer erbyn hyn, siwr o fod? Do, rhai blynyddoedd erbyn nhw. Ers faint o flynyddoedd ydych chi yma yn Tŷ'n Hendre? 22 years, 1990 oedden ni ddechrau. Garthon ni'r tenentiaeth. A'r gwartheg dyn? Mae gwartheg, mae'n ffortio ddichod siglo yma. Belgian Blue Crosses diw ddichod. A roi tarw syler, dwi wedi trio hwnnw blwyddyn dwytha. A lenni, a dyn cadw'r heffrod ymlaen i roi tarw nhw. A'i werthu nhw, dyna di'r bwriad. A di cael eich plesio gyda'r saler? Mae nhw'n isi cafing. Gwelish mi yn dod o llod i gwir. Do'n isi un o ddwy am bod fi'n oriau ma'n bora. Ond do ddim eisiau han, jyst bod chi dydyn allan. Pryd fyddwch chi'n dechrau lloiau? Mae nhw'n dechrau mis Mawrth ymlaen. Efo'r wyna. A dyna ni'n mynd i ddeud y ddau efo'i gilydd? Ddau efo'i gilydd, pam ddim. Fath i'n codi i fyny, fi'n codi nos, fath i'n codi i'r ddau ddim. Felly ar ôl yr wyna a lloiau, be wedyn? Holiday. Yn eich breuddwydion ni, Alun? Hollol, ia, 3 mon. Pobl sy'n dod yma i gael gwyliau, efo'r gwyliau brecwast. Dwi'n gweld hynny, misis efo hynny. Da chi ma'n giamster ar ffrio wyau? Ar clywed o. Mita wa, hana o. Ond yn ddigon parod chwarae teg i chi roi croeso cynnes i bawb sy'n dod yma am brecwast heddiw? Yndw. A diwrnod fel yma yn bwysig? Yndi, dwi'n meddwl. Yndi, i roed hysbys i cynnych Cymru, de. Diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs. Diolch ti. Diolch yn fawr.